КӀалъалеб буго МахӀачхъала. РорчӀами, хӀурматиял радиоялъухъ гӀенеккулел, жакъа ккола хамис къо, 16-абилеб август. ГӀинтӀаме цӀиял харбазухъ. Дагъистан Республикаялъул сахлъи цӀуниялъул министерствоялъул баяназда рекъон, МахӀачхъалаялъул кӀиго больницаялда месед, ай корь унти сабаблъун карантин лъун буго. Республикаялъул лъималазул нервабазулгун психикияб сахлъи цӀуниялъул центр тӀаде рачӀунезе тӀубанго къан буго. Централда сах гьарулел рукӀарал ункъго лъимаде бахун батана меседалъул унти. Гьединго паротит, свинка унти батана республикаялъул клиникияб больницаялда лъимер гьабиялъулаб отделениялда йигарай лъимаде йигей гӀаданалъулги. Гьел киналго унтаразул цогӀагиязе цебехун прививкаби гьарун рукӀинчӀо. Исана регионалда месед унти бахун буго 172 чиясде. Паротиталъ унтаразул къадарин абуни, 1000-ялдаса цӀикӀкӀун буго. Минздравалъ унтаразул къадар цӀикӀкӀиналъе гӀиллалъун рикӀкӀунеб буго вакцинаялдаса инкар гьабулел цӀикӀкӀин. Вакцинаялдаса инкар гьабиялъе гӀиллалъун рикӀкӀине бегьула прививкабаздаса хадур ккезе рес бугел захӀмалъаби. Цо-цоязин абуни, диналда какараб бугин абунги инкар гьабулеб буго. Амма ракӀалде щвезабизе ккун буго, месед унти гьеб гӀицӀго чорходе рарал багӀарал тӀанкӀал гуреб, цӀакъ захӀматаб унти букӀин. Гьеб унтуца лъимал хваралги лъугьа-бахъинал ккола. Месед унтуде данде даруги гьечӀо. Гьединалго захӀматал хӀасилазде рачӀуна паротит унтуцаги. Нагагь васазде гьеб унти бахани, хӀинкъи буго гьел лъимал щолареллъун лъугьиналдаян, лъазабулеб буго сахлъи цӀуниялъул министерствоялъ. Вакцинаялдаса инкар гьабулел гӀемерлъидал улкаялдаго месед ва паротит унтабазде дандчӀеялъе хӀажатал тадбирал тӀуритӀулел руго. Лъималазул ахалде яги школалде лъимал рачунаро рехсарал унтабазде данде прививкаби гьаричӀого. Гьединго гьукъун буго вакцинация гьабичӀел лъимал цогидал унтаби сах гьаризелъун больницаялда регизаризе. Официалиял идарабаздаса щварал баяназда рекъон, 12-абилеб, 13-абилеб августалда Шамил районалъул бетӀераб больницаялде ккана Хучада росулъ бугеб «Спартак» абулеб лъималазул сахлъи щула гьабиялъул лагералда чехь бакьал унтарав 65 чи. Гьездасан 61 лъимерги лагералъул ункъго хӀалтӀухъанги. Богогьан, хъаравул ва кӀиго тарбиячи. Больницаялде лъимал рачӀун руго цого гӀаламаталгун: цӀикӀкӀараб цӀакан, чохьол унти, лагӀи. Жакъа гьезул ахӀвал-хӀал гьоркьохъеб ва бигьаяб куцалда бугилан рикӀкӀунеб буго. Больницаялда чӀезабун буго къваригӀунел дарабазул нахъратилги материалалги. Гьеб лагералда хӀухьбахъулеб букӀана кинабниги 220 лъимер. 12-абилеб июлалда 115. Гьезул заман лъугӀулаан 20-абилеб августалда. БетӀераб больницаялъул тохтурзабазе кумекалъе Шамил районалде рачӀун рукӀана республикаялъул рахунел унтабазул централъул медиказул бригада ва бетӀерай тохтур. Киналго унтаразе щолеб буго къваригӀунеб медицинаялъул кумек. Гьединго кумек гьабиялъул мурадалда министрасул тӀоцевесев заместитель Фейзуллагь ХӀабибуллаевасул бетӀерлъиялда гъоркь рачӀун рукӀана Дагъистан Республикаялъул сахлъи цӀуниялъул специалисталги бетӀерай эпидемиолог Муслимат ХӀасановаги. Дагъистан Республикаялъул Роспотребнадзоралъул нухмалъулей Элеонора ГӀумариевалъ абуна, Шамил районалъул Хучада росулъ бугеб «Спартак» абулеб сахлъи щула гьабиялъул лагералда лъимал унтиялъе гӀилла кколила кванил нигӀматал цӀуниялъе къваригӀунеб цӀорой хинлъиялъул низам цӀуничӀолъиян. Лъималазул сахлъиялъе хӀинкъи бугеб гьеб лъугьа-бахъин Дагъистан Республикаялъул сахлъи цӀуниялъул министр Жамалудин ХӀажи Ибрагьимовасул хасаб халкквеялда гъоркь буго. Лагералда загьруяб квен ккун лъимал унтиялъул хӀужаялъул цӀех-рех гьабулеб буго республикаялъул прокуратураялъ гуребги, Дагъистаналъул Следственнияб комитеталъги. ЦӀех-рех гьабиялъул идарабаз хал гьабулеб буго «Спартак» лагералда лъимал унтиялъе ккараб гӀиллаялъул ва гьелъие гӀайибиязул. Гьелъул хӀасилалда гӀайибиял тамихӀалде цӀазе ругоян абуна Егор Балашовас. Жакъа къоялде Роспотребнадзоралъ лагералъул хӀалтӀи гьоркьоб къотӀизабун буго. Гьале Шамил районалъул лъималазул лагеразул хӀалтӀул жавабчилъи тӀаде кколел хъулухъчагӀазул цо-цо пикраби. БетӀераб больницаялъул рахунел унтабазул отделениялъул заведующая ПатӀимат ГӀачилаевалъ абуна, СМИялда рехсолев вугев 65 чи гуро больницаялде ккун вукӀарав, 84 чи. Гьездаса 80 лъимер рукӀана. Гьел регизарун руго киналго отделениялда, ай больница сверизабун буго рахунел унтабазул госпиталалде. Гьел киналго руго рахь гъорлъ бугеб пюре кварал лъимал, ччугӀа яги цоги жо кварал, ай пюре квинчӀел лъимал унтун гьечӀо. Лъимал унтиялъе ккараб гӀиллаялъул мухӀканлъи лъала МахӀачхъалаялдаса лабораторияла цӀех-рехазул хӀасил бачӀиндал. Больницаялда лъолел капельницабазулги гьарулел дарабазулги кумекалдалъун лъималазул сахлъи рукӀалиде бачӀунеб буго. Гьелъие кумек гьабулеб буго нижехъе рачӀарал республикаялъул рахунел унтабазул централъул кӀиго тохтур-инфекционистас. Амма сахлъиялъухъ балагьун, щуго-анкьго 10 къо бачӀого лъимал больницаялдаса риччаларо. Районалъул киналго лъималазул лагеразул цӀех-рех гьабуна МахӀачхъалаялдаса рачӀарал специалистазги Хунзахъ санэпидстанциялъул хӀалтӀухъабазги. Шамил районалъул бетӀер МухӀаммад ХӀасановас абуна, медицинаялъул хӀалтӀухъабаз гьарурал хехал тадбираздалъун бажарана кӀудияб къварилъиялдаса рорчӀизе. Гьелъухъ дица баркала кьолеб буго Роспотребнадзоралъул, республикаялъул рахулел унтабазул централъул, Дагъистан Республикаялъул сахлъи цӀуниялъул министерствоялъул специалистазе ва нижер бетӀераб больницаялъул коллективалъе. Гьез абуна лъимал унтун ругилан загьруяб кванидасан ккараб сальмонеллозалъ. Унтарал лъималазе камураб жо нижеца щибго тун гьечӀо. Жакъа 32 лъимер больницаялдаса биччазе бегьулеб хӀалалда сахлъун буго. Цогидалги сахлъиялда хӀинкъизе ккараб хӀалалда гьечӀо. Гьеб пашманаб лъугьа-бахъин ккола нижер районалда лъураб чӀегӀераб тӀанкӀ. Гьелъие нижеца кьварараб къимат кьезе буго. Гъуниб районалъул Сугъралъ тӀобитӀана кӀиабилеб чайдул фестиваль. Сугъулдерица чай гьекъолеб куцги, гьел гьелъул лъикӀал устарзаби рукӀинги гӀемер лъикӀ лъала гьелгун дандчӀваразда ва Сугъралъе щваразда. Араб гӀасруялъул лъеберабилел соназда чайдулгун ккараб бухьен-гьудуллъи щула гьабун гурони, сугъулдерица гьеб киданиги хвезе течӀо. Хадубккун теялдаги кӀудияб щаклъи буго. Гьебги батӀи-батӀиял данделъаби тадбирал гьариялъулъ гьаниб цӀикӀкӀараб хӀалбихьи букӀинги хӀисабалде босун, 2016-абилеб соналда Гъуниб районалъул Сугъралъ росдал ХицӀиб Колохъ, 1741-абилеб соналда Надир-шагьасул боязда кьаби лъураб майданалда бан бугеб «ВатӀан» мемориалияб комплексалда тӀобитӀана тӀоцебесеб чайдул фестиваль. Гьелъул программаялдаги рукӀана чай гьекъеялъул рахъалъ чемпионат, чаялъул батӀи-батӀиял тайпабазул хал гьаби хӀалбихьи, музыкалиял церерахъинал, спортивиял къецал. ГӀахьалчагӀиги гьалбалги рикӀкӀун гьеб фестивалалде щвана гӀага-шагарго 1200, 1300 чи. Гьенибго ккана къотӀи фестиваль тӀобитӀизе щибаб соналда. Гъоркьиса гьеб гьабичӀого хутӀиялъе гӀилла ккана гӀуцӀарухъабазда, аслияб куцалда гьеб гьир тӀаде ккола комплексалъул нухмалъулев ХӀамзат МухӀаммадовасда ва гьесул кумекчагӀазда рачӀел цо-цо хӀужаби. Рагьараб майданалда тӀобитӀулеб фестивалалде хӀадурулаго, исана гӀезегӀан кокӀенал гьаруна гьава-бакъалъ. Ахирал къояз гьоркьор чӀечӀого ралел рукӀарал цӀадаз. Бугониги, гьенире рачӀаразул къадар араб соналдаса дагь букӀинчӀо. Фестивалалде рачӀаразда гьоркьор рукӀана туризмалъул ва халкъиял промыслабазул министр Рабият Закавова, Гъуниб ва ГӀахъуща районалъул бутӀрул МухӀаммад МухӀаммадов, АхӀмад МухӀаммадов ва АхӀмад МухӀарамов, Халкъияб Собраниялъул депутат МухӀаммад КӀудияв МухӀаммадов, МагӀарул театралъул нухмалъулев МухӀаммадрасул МухӀаммадрасулов, «ВатӀан» комплексалъул проекталъул автор МухӀаммад Керимов ва цогидалги. Бан чӀун бугеб цӀадалъ фестивалалъул программаялъе дагьаб квалквал гьабуниги, лъикӀаб даражаялда букӀана гьелъул музыкалияб бутӀа. Берцинаб хӀалалда ана официалияб рахъ. Къасд ккаразе рес щвана кколеб тайпаялъул чай гьекъезе ва миллияб кванил хӀалбихьизе. ТӀоритӀана чӀорбутӀречӀелъул рахъалъ къецалги. Амма харил тангал рорхи, рехи ва спорталъул гьеб мисалалъул цоги тайпаби гьава-бакъалъул шартӀаздалъун исана тезе ккана. Кин щиб букӀаниги, лъил кинал хӀасилал кканиги, я майданалда букӀараб хӀалуциналъ, я балеб цӀадалъ кинабгӀаги къварилъи гьабичӀо сверухъ бугеб гьайбатаб тӀабигӀаталъ киназего, хасго гьалбадерие, кьолеб лъикӀаб, хекко кӀочонареб асаралъе. ПалхӀасил, фестиваль ана къваригӀел гьечӀел лъугьа-бахъинал ккечӀого, ракӀбакъваялъулгун чӀалгӀиналъ бизар гьаричӀого, гӀадатияб, эркенаб низамалда, рагьараб къагӀидаялда, тӀасияб соналда дагьабги лъикӀ нухда тӀамизе нигатгун. Спорталъул гӀумруялдаса. МахӀачхъалаялъул шахматазул рокъоб тӀобитӀана Дагъистаналъул тӀоцевесев президент МухӀу ГӀалиевасул призазе гӀоло шахматазул рахъалъ республикаялъулаб чемпионат. Къецазда гӀахьаллъарал 100-ялде гӀагарун шахматистазда гьоркьор рукӀана халкъазда гьоркьосел гроссмейстерал, мастерал, ФИДЕялъул мастерал, спорталъул кандидатлъиялде мастерал ва шахматал рокьулел цогидалги. Чемпионат рагьулаго, гьелъул гӀахьалчагӀазда гьел къецал тӀоритӀи баркана Дагъистан Республикаялъул физкультураялъул ва спорталъул министрасул тӀоцевесев заместителяс. Чемпионаталда битӀккагиян гьара-рахьи гьабилелде дие бокьун буго щивас МухӀу ГӀалиевасе саламги кьун, дагьаб цебе букӀараб гьев гьавурав къо мухӀуда баркизе ва гьесие сахлъигун гӀемерал соназул гӀумру гьаризе. Дун цӀакъ вохарав вуго гьаб залалда гӀисинал шахматисталги гьезул рахъ кквезе эбел-эменалги рихьулел рукӀиналдаса. Бищунго кӀвар бугеб ишлъун ккола хадубккун жидеего ва жамгӀияталъе хъулухъалъе рукӀине нилъер лъимал пайдаял ишазде машгъуллъи. МухӀу ГӀалиевасул призалъе гӀоло чемпионат нилъеца тӀобитӀулеб буго ункъабилеб нухалъ. Гьелде интерес цӀикӀкӀунеб буго соналдаса соналде. РакӀчӀарав вуго чемпионаталда гӀахьаллъулел шахматистазул къадар хадубккун жеги цӀикӀкӀине букӀиналдаян абуна спорталъул министрасул заместителяс. Шахматистазе къецазда бергьенлъаби щвей гьарана гьединго МахӀачхъалаялъул администрациялъул бетӀерасул тӀоцевесев заместитель ГӀабдулмуъмин Ибрагьимовасги. Гьал къецазда гӀахьаллъизе рес щвей щивав шахматистасе хӀурматияб иш буго. Дие бокьилаан шахматазул хъурщода нахъа нужер щивав тӀадегӀанаб махщел ва къуват бихьизабизе хӀаялъухъ балагьаразе ва гьездаго гьоркьоб МухӀу ГӀалиевасеги гьелъ лъикӀаб асар гьабизе. Республикаялда ва улкаялда цере гьесул тӀокӀлъабазул, гьес гьарурал кӀвар цӀикӀкӀарал ишазул хӀакъалъулъ гӀемер бицине бегьула. ЦӀакъ рохарал руго нилъгун цадахъ гьаб чемпионаталда МухӀуги вукӀиналдаса. Щивав гӀахьалчиясе дица гьарула бергьенлъаби ва биччанте бищунго къуватав вахъине чемпионлъунан. Хадуб МухӀу ГӀалиевас баркала загьир гьабуна жиндир хӀурматалда чемпионат гӀуцӀарал киназего ва гьезие лъикӀабщинаб гьарана. Нилъ рохараб иш буго республикаялъулал къецал гурелги, Дагъистаналда шахматазул рахъалъ цогидал турниралги тӀоритӀулел рукӀин. Гьезул хӀакъалъулъ хъвала СМИяздаги. Гьелъ бихьизабула Дагъистаналда шахматазулаб политика битӀун гӀуцӀун букӀин. Баркала буго гьаб кӀудияб тадбир тӀобитӀараб республикаялъул физкультураялъул ва спорталъул рахъалъ министерствоялъе, спорталъул, туризмалъул ва гӀолилазул ишазул рахъалъ шагьаралъул комитеталъул, гьединго Анатолий Карповасул цӀаралда бугеб шахматазул нухмалъулезеян абуна чемпионат лъугӀидал МухӀу ГӀалиевас. Чемпионат рагьиялъулъ гьединго гӀахьаллъи гьабуна жамгӀиявгун политикияв хӀаракатчи, Дагъистан Республикалъул халкъияв депутат Мурад Шихсаидовас, боксалъул рахъалъ Олимпиялъул хӀаязул рахъалъ призер НурмухӀамад Шанавазовас, боксалъул рахъалъ Олимпиялъул чемпион ХӀайдарбек ХӀайдарбековас, МахӀачхъалаялъул Советский районалъул администрациялъул бетӀерасул заместитель, эркенаб гугариялъул рахъалъ Европаялъул чанцӀулго чемпион МухӀамад МухӀамадовас, тахшагьаралъул, спорталъул, туризмалъул ва гӀолилазул ишазул рахъалъ комитеталъул председатель Марат Ибрагьимовас, МахӀачхъалаялъул шагьаралъулаб собраниялъул депутат, халкъазда гьоркьосев гроссмейстер Жакай Жакаевас. Гьединал рукӀана жакъасел цӀиял харбал. Баркала гӀенеккаралъухъ.